Agartala Nandanagarni Donbosco School Bwskango Muikhutwng Phainairokno sakao Hanapinang khlaijagmani patimung karakchalni phung jorao. Kokman bisungti Khaimano AMC ni fashion lamanganani jagarokno sabsutra khlainani bagui Muikhutwng Phainairokno borokni Naikha nonani bagui sajagmani. BCG sinahairobai Muikhutwng bania khlai tongo Nandanagarni Donbosco School Bwskango kami amchani diprasa tongkosum lukurok hakchakni phailai. Phiaba tongkosong borokni bisingono omhaiklai Muikhutwng Phainairokni sakao hainang khlaijagmanibo koktma kasaka patimungbo nugui mankha mafia gunda hai themrang khoroksa phai diprasa Muikhutwng Phainai bania khlainarokni sakao khoksitra hainang khlaimani patimung party kha patimungni koktmano nugui tongi malia achugui eba khamethebui chogeika patimani thayo Muikhutwng Phainairok bai malaikha MDC Suraj Logiwo TISF Central Committee ni President Brangonang Shadra Debormate Kupni Adongson Logiwo Tino Muikhutwng bania khlainai Rokbai Thangwi malaikha te soi party mung tamo obnatibo cheri Naikha MDC Suraj Deborma hotati phaise phungon cycle khato tirpasimi rosa de kento ba asuman ta kon ni sao bro tirpasimi rosa de ni sao ka tirpasi do rosa li apong ko khnali atangai bong Muikhutwng telang ba tirpa do tan di dadi abu to sumani bli asumani to bong ko khnali ya tam khaba sing saya possible na tam ni bagi bor Muikhutwng telang mairum telang da telang borong sana mali de je maman telang boroni jeng mandani ah ke telamorani nengkai Telumura Krisindra borong joto ni borong no kharma jai ko morong no morong kharma tawana di kebo khorang ti saimano sir jeng bobagrani dol bobagra bai chongjak borogro sing khorang ti sane 100% belanya dukhojona jotona sibo haising sarigo angbo actually anar ke bui ani inform khaine ni kare Facebook naite kaisa aguli TV Facebook page kaisa video nukhaje Nandanagar sini param chani bang mani ni telamura tentei ompi tidu ni phaine kabang manor siwor jagabo bororo parani oni vegetable sal brum thangnai 15 years romi bororo Muikhutwng thaitan phalai dong phiaba ini suddenly AMC ni borok phakya kaham ko oro moilang tong haporse khan kaham ko well and good tobekhe AMC ni da oroni mafia gundagiri saksangno sokol mafia nai sini bororongno mani pokhokka by torture khaikya borono chiring mokor khai domki homki ka bosabo jagabo agortla ki Nandanagar ki oje thaike bin bukhani jagada ang dinabon banyo nukhang as nukhangno I just rush here aisi angkaya samungo thangthong kolen chomni phaisingo video nongma logino yang rush khai Nandanagar chini bororok jemai atchasar khai jomni angboro ithai phatsamala jane aboni se sikangno sini TISF ni sini central ni president sini Mr. Sadrabo Phaimala theke bobo inspection khai tongo jorao no boy malai phaya and sinai jeng ST prasa ini oro phalai borok kebo ani pi by moi amti keb kre but there my ti prasa borok molsam committee yang rangkhol committee debarma committee jamati ekbang ma haike tongo bok thaise ne borok tinar Muikhutwng thaike tong phalam bagai tamne bai tinaso ottochar bar bohor nuk khaise Agartala sohor sini borok Abhinagar phangteng lek chomni phan hungteng Nandanagar phan hungteng Muikhutwng la thirjang su khaise but tabuk singabo take silent tongnani sungtai sing tongnani aisi public chung bodu kaisa asa borsan goi je all leader sin bai kok sanai all leader sin bai all leader no sing kaisa bo esa bono sing leader kakai simbin bai kaisa hope no goni chung amono khnawai hor ne ang tini phaka thank you very much in la diraj bahan bo senior tongjau bo war khan logi no phaka why because he is a tiprasa darani bo kebaru gusti kre but tiprasan phile tongai se ang bo tiprasa poila ulang Suraj derma ulang MDC ai jina